Joer si mer hei quasi live an engem Cours mat jonke Baueren, déi am éischte Joer vun hirer Beruffsausbildung sinn. Wou mer eben ëmmer kucken, ganz no un der Entwécklung vum Beruff ze sinn an och un den Trends vun der Technik. An dat ass deen Deel, dee mir hei an der Schoul extrem fokusséiert betruechten. An anerersäits leeë mer awer och vill Wäert op Stagen, fir eben och mat de Schüler eraus an d'Praxis ze goen. Dat heescht, datt de Bauer an senger Praxis herno am Fong sech u ganz, ganz vill verschidde Rahmebedingunge muss upassen. An dofir leeë mir ganz vill Wäert op Selbstkompetenz, fir deene Jonken direkt vun Ufank un ze vermëttelen, wéi organiséieren ech mech, fir deene verschiddenen Aufgabe gerecht ze ginn an dann eben och herno mat den Ufuerderunge vum Beruff beschtméiglech eens ze ginn. Ech sinn eben all Dag ëmmer erëm motivéiert ze gesinn, datt et Jonker ginn, déi sech fir de Beruff interesséieren an dann och dat unhuelen, wat mir hinnen hei an der Schoul mat op de Wee ginn. Et ass séier gesot, et ginn ëmmer manner Leit, déi wëllen an der Landwirtschaft schaffen an d'Aarbecht gëtt dofir awer net manner. An ech gesinn dat perséinlech als grouss Chance, datt mer zum Beispill och ëmmer méi vu KI schwätzen, déi ebe villäicht monoton Aarbechten dem Bauer selwer ofhëlt oder aner Saachen ebe méi produktiv mécht, well villäicht d'Technik Saachen éischters erkennt, wéi de Mënsch se géif erkennen. An dofir och do e ganz interessante Beräich, wou ee sech muss froen, wat, oder wou ee ka gespaant sinn drop, wat an Zukunft alles nach kënnt. Déi Leit, déi an der Landwirtschaft schaffen, egal ob et déi sinn, déi elo schonn dra sinn oder eis Schüler, déi muer an der Landwirtschaft sinn, datt se als Mënsch an der Gesellschaft eng Bedeitung erëm hunn, datt d'Gesellschaft einfach unerkennt, wéi wichteg Wäerter oder Déngschter d'Baueren der Gesellschaft leeschten. Et ass wichteg ze gesinn, datt hannert deenen eenzelen Aarbechten, den eenzele Betriber, datt awer nach ëmmer e Mënsch steet, deen eng ganz, ganz wäertvoll Aarbecht mécht. Wa Leit sinn, déi déi Qualitéite scho matbréngen an net scheien, fir nei Defien unzegoen an natierlech e gewëssenen Interessi matbréngen fir d'Natur, fir d'Aarbecht an der Natur a virun allem mat der Natur, idealerweis sech och nach fir Technik interesséieren, och nach eppes vu Meteo kennen, sech e bësse fir Finanzwiesen interesséieren, da sinn déi garantéiert och richteg an der Landwirtschaft a fannen och do sécher hir Zefriddenheet. Mat eis op der Foire Agricole vum drëtte bis de fënnefte Juli.